Sekarang udah nggak usah repot-repot lagi buat bersihin mesin cuci ya. Karena ada pembersih mesin cuci cairan gini dari Katwi ya. Tinggal dimasukin aja ke tabung mesin cucinya, disemprot-semprot ya. Ini karena bentuknya cairan, terus jalankan mesin cucinya seperti mencuci baju seperti biasa. Nah, tunggu sampai selesai, itu kotorannya langsung pada keluar ya. Karena itu pembersih ini nih ya, salah. Kotorannya langsung pada keluar ya setelah mencucinya. Ini hasil dari Katwi pembersih mesin cuci ini. Yuk buruan, lagi promo di kiri bawah, harganya juga lagi murah. Yuk buruan langsung check out 2 biar harganya jadi hemat.